Patrymau iaith diwrnod 1. Conwy. Uwch 1, uned 1 i 6. Day 1 language patterns. Today's activities are all based around verbs. Verbs are doing words, for example, canu, to sing. So much of learning Welsh is based around the five irregular verbs in different tenses. Bod, to be. Gwneud, to do. Mynd, to go. Cael, to have. Dod, to come. 1. Bod, to be. We will use bod to be in the following tenses. Y presennol, the present tense. Dwi'n gweithio heddiw. I am working today. Bod, to be. The present tense. I am, you are. Positive sentence. Dwi, rwyt ti, mae o, mae hi, mae John, mae'r plant, da ni, da chi, maen nhw. Negative. Dwi ddim, dwyt ti ddim, dydy o ddim, dydy hi ddim, dydy John ddim, dydy'r plant ddim, da ni ddim, da chi ddim, dydyn nhw ddim. Question. Ydw i? Wyt ti? Ydy o? Ydy hi? Ydy John? Ydy'r plant? Da ni? Da chi? Ydyn nhw? Yes and no. Ydw. Wyt. Ydy. Ydy. Ydyn. Ydan. Ydach. Ydyn. Emphatic sentences, fronted. Use ydy instead of mae. Mae John yn gweithio mewn ysgol. John ydy o. Athro ydy o. Y perffaith. The perfect tense. Has or have done something. Yn. Wedi. Dwi wedi gweithio heddiw. I have worked today. Yr amherffaith, the imperfect tense, was or were. Roeddwn i'n gweithio ddoe. I was working yesterday. The imperfect tense. I was, you were. Positive sentence. Roeddwn i. Ro'n i. Roeddet ti. Roedd o. Roedd hi. Roedd John. Roedd y plant. Roedden ni. Roeddech chi. Roedden nhw. Negative. Doeddwn i ddim. Do'n i ddim. Doeddet ti ddim. Doedd o ddim. Doedd hi ddim. Doedd John ddim. Doedd y plant ddim. Doedden ni ddim. Doeddech chi ddim. Doedden nhw ddim. Question. Oeddwn i? O'n i? Oeddet ti? Oedd o? Oedd hi? Oedd John? Oedd y plant? Oedden ni? Oeddech chi? Oedden nhw? Yes. No. O'n. Nac o'n. Oeddet. Nac oeddet. Oedd. Nac oedd. Oedd. Nac oedd. Oedden. Nac oedden. Oedden. Nac oedden. Oeddech. Nac oeddech. Oedden. Nac oedden. This tense is also used to talk about things you used to do. Ro'n i'n mynd i'r ysgol bob dydd. I went to school every day. Ro'n i'n arfer gweithio mewn banc. I used to work in a bank. One way to remember this tense is to think of a dinosaur roaring. Wah! Dinosaurs lived during a period of time in the past which is now finished. It was hot. Roedd hi'n boeth. They ate meat. They were eating meat. Roedden nhw'n bwyta cig. Y gorberffaith, the pluperfect tense. Had done something. Roeddwn i wedi gweithio heddiw. I had worked today. Y gorffennol cryno, the past tense, concise form. Gweithiais i heddiw. I worked today. Past tense, concise form. Person, ending, example, more formal ending. Fi, es. Mi ddarllenes i. Ais i. Ti, est. Mi ddarllenes ti. Ais ti. Fo neu hi. Odd. Mi ddarllenodd o. Mi ddarllenodd hi. Ni. On. Mi ddarllenon ni. Chi. Och. Mi ddarllenoch chi. Nhw. On. Mi ddarllenon nhw. Dyfodol, the future tense. Mi fydda i'n gweithio yfory. I will be working tomorrow. Bod, future tense. I will be. You will be. Positive sentence. Mi fydda i. Mi fyddi di. Mi fydd o. Mi fydd hi. Mi fydd John. Mi fydd y plant. Mi fyddwn ni. Mi fyddwch chi. Mi fyddan nhw. Negative. Fydda i ddim. Fyddi di ddim. Fydd o ddim. Fydd hi ddim. Fydd John ddim. Fydd y plant ddim. Fyddwn ni ddim. Fyddwch chi ddim. Fyddan nhw ddim. Cwestiwn. Fydda i? Fyddi di? Fydd o? Fydd hi? Fydd John? Fydd y plant? Fyddwn ni? Fyddwch chi? Fyddan nhw? Yes and no. Bydda. Na fydda. Byddi. Na fyddi. Bydd. Na fydd. Bydd. Na fydd. Byddan. Na fyddan. Byddwn. Byddwch. Byddan. Y dyfodol cryno, the future tense concise form. Mi weithia i yfory. I will work tomorrow. A i. I di. Ith o. Ith hi. O ni. O chi. A nhw. Yes and no. Wna i. Na wna i. Neu. Na wnei. Wneith. Na wneith. Wneith. Na wneith. Wnawn. Na wnawn. Wnewch. Na wnewch. Wnân. Na wnân. Dau. Gwneud, mynd, cael a dod. To do, to go and to come. We will also look at four other irregular verbs, gwneud, mynd, cael, dod, in the past and future. Gwneud, mynd, cael a dod yn y gorffennol. To do, to go, to have and to come in the past. Mi es i i'r swyddfa. I went to the office. Mi wnes i waith. I did work. Mi ges i amser da. I had a good time. Mi ges i frechdan i ginio. I had a sandwich for lunch. Mi ddois i adre ar ôl gwaith. I came home after work. The past tense. Gwneud. I did, you did. Positive sentence. Mi wnes i ddawnsio. Mi wnes ti. Mi wnaeth o. Mi wnaeth hi. Mi wnaeth John. Mi wnaeth y plant. Mi wnaethon ni. Mi wnaethoch chi. Mi wnaethon nhw. Negative sentence. Wnes i ddim dawnsio. Wnes ti ddim. Wnaeth o ddim. Wnaeth hi ddim. Wnaeth John ddim. Wnaeth y plant ddim. Wnaethon ni ddim. Wnaethoch chi ddim. Wnaethon nhw ddim. Question. Wnes i ddawnsio? Wnes ti? Wnaeth o? Wnaeth John? Wnaeth y plant? Wnaethon ni? Wnaethoch chi? Wnaethon nhw? Do. Naddo. Mynd. I went. You went. Mi es i. Mi es ti. Mi aeth o. Mi aeth hi. Mi aeth John. Mi aeth y plant. Mi aethon ni. Mi aethoch chi. Mi aethon nhw. Es i ddim. Es ti ddim. Aeth o ddim. Aeth hi ddim. Aeth John ddim. Aeth y plant ddim. Aethon ni ddim. Aethoch chi ddim. Aethon nhw ddim. Es i? Es ti? Aeth o? Aeth hi? Aeth John? Aeth y plant? Aethon ni? Aethoch chi? Aethon nhw? Do? Naddo. I went can be said mi wnes i fynd, I did go, or mi es i, I went. Cael, I had, you had. Mi ges i ginio. Mi ges ti. Mi gaeth o. Mi gaeth hi. Mi gaeth John. Mi gaeth y plant. Mi gaethon ni. Mi gaethoch chi. Mi gaethon nhw. Ches i ddim cinio. Ches ti ddim. Chaeth o ddim. Chaeth hi ddim. Chaeth John ddim. Chaeth y plant ddim. Chaethon ni ddim. Chaethoch chi ddim. Chaethon nhw ddim. Ges i ginio? Ges ti? Gaeth o? Gaeth hi? Gaeth John? Gaeth y plant? Gaethon ni? Gaethoch chi? Gaethon nhw? Do. Naddo. Cael is not used to describe possession. This pattern is mostly used to talk about food. I had chips. Mi ges i sglodion. Sometimes you might hear ddaru. Ddaru mi weithio. It's used in place of gwneud. Gwneud, mynd, cael a dod yn y dyfodol. To do, to go, to have and to come in the future. Mi a i i'r swyddfa. I will go to the office. Mi wna i waith. I will do work. Mi ga i amser da. I will have a good time. Mi ga i frechdan i ginio. I will have a sandwich for lunch. Mi ddo i adre ar ôl gwaith. I will come home after work. Gwneud. Often used to express intention or to ask a favour. Positive sentence. Mi wna i. Mi wnei di. Mi wneith o. Mi wneith hi. Mi wnawn ni. Mi wnewch chi. Mi wna nhw. Negatif. Wna i ddim. Wnei di ddim. Wneith o ddim. Wneith hi ddim. Wnawn ni ddim. Wnewch chi ddim. Wna nhw ddim. Question. Wna i? Wnei di? Wneith o? Wneith hi? Wnawn ni? Wnewch chi? Wna nhw? Mynd. Mi a i. Mi ei di. Mi eith o. Mi eith hi. Mi awn ni. Mi ewch chi. Mi a nhw. A i ddim. Ei di ddim. Eith o ddim. Eith hi ddim. Awn ni ddim. Ewch chi ddim. A nhw ddim. A i? Ei di? Eith o? Awn ni? Ewch chi? A nhw? Cael. Often used to ask or give permission. Mi ga i. Mi gei di. Mi geith o. Mi geith hi. Mi gawn ni. Mi gewch chi. Mi gan nhw. Cha i ddim. Chei di ddim. Cheith o ddim. Cheith hi ddim. Chawn ni ddim. Chewch chi ddim. Chan nhw ddim. Ga i. Gei di. Geith o. Geith hi. Gawn ni. Gewch chi. Gan nhw. To say a yes no answer in the future tense, it is often simpler just to reply with positive or negative sentences. Er enghraifft, ei di i'r disgo heno? Mi a i. A i ddim. Long and concise forms. Just like mi wnes i fynd and mi es i mean almost the same thing. I did go, I went. So do mi wna i fynd and mi a i. I will go and I goeth. There is no future tense in English without using will. This might be completely second nature to you at uwch level, but often at this level, problems in continuing to improve often stem from a misunderstanding at a basic level. So it's important to put this scaffold in place to aid your understanding. If you add to that where you need to mutate or add an yn, there's probably something in there that needs recapping. Tri. Pryd i ddefnyddio yn. When to use yn. Yn literally means in. However, it's not straightforward as it pops up all over the place in different guises. Un. Yn is used as glue after bod in every different tense. Dwi'n bwyta. I am eating or I eat. Ro'n i'n bwyta. I was eating. Bydda i'n bwyta. I will be eating or I will eat. Dau. Adjectives, nouns and adverbs do mutate after yn, but not adjectives beginning with r and ll. Verbs do not mutate after yn. Dwi'n dal. I am tall. Ro'n i'n fach. I was small. Bydda i'n fawr. I will be big. There is no yn with isio, angen, wedi, mor a. Dwi isio diod. I want a drink. Dwi wedi gorffen. I have finished. Tri. When translated as in with a nasal mutation, treiglad trwynol. Dwi yng Nghaerdydd. I am in Cardiff. Dwi'n byw yng Nghaerdydd. I live in Cardiff. The abbreviated form N only occurs in points 1 and 2 above, not when yn is used as a preposition. Don't confuse mewn, in a, with yn, in, or yn y, in the.